Ngatho muno ni undu wa gucoka Akenya ni makorwo makenegena muno ni undu wa ndeto ici ciakorwo ikihanika utuku. DCI kuhitukira munene wao marakoretwo makiyumiria na makiruta mukana kuri Rigathi wa Gachagua, mukana wegie kunyitwo gwake, na ni mukana urokire thutha wa Gachagua wikorwo akihithuria ati ni agukorwo akirora kuria America kwa mieri ya Kenya eri. More than 10 DCI cars utuku kuratwika cionekana mucii gwa Peter Kenya Njui oikaine ta Kawanjiko kuria Limuru, na kuringana na ripoti Kawanjiko arahutithanio na ndeto cia gubanga mirurungano ya June 25th. Kawanjiko niwe mutongoria wa kiama gia Gachagua kia DCP mwena uyu wa Kiambu. Roho utuko Akenya ni makorwo magitindika thirikari muno makienda bili ya thibitari ya Boniface Mwangi mwendia wa mask uria urahurukire muthenya wa ira ikorwo igiteanirio na mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba. Ni wanengereria Akenya ndeto ici kuona ira arakorirwo agitinda na family ya Boniface kule baba wa Boniface arahotete gukorwo akihoya Akenya uteithio, akiuga matirefangite ona hanini kimuhuko. Gathoni acokeria Akenya ngatho na akorwo akiandika akiuga the power of media and bloggers. Akorwo kiuga thank you all bloggers and media today, you gave your time and bundles to highlight the slain Boniface Mwangi's case. We have camped at the hospital, demands the hospital waives the bill and release the body after postmortem. Your pressure has yielded via this statement. Na gikorwo akirekereria statement ya waziri uyu wa health Eden Duale akiuga ati bill iyo ya Boniface Mwangi ni agikorwo ikiegutio. Tugathie na mbere na kuhoera family ihote gugikorwo igipambana na situation ino, situation ndito muno kuri family na Akenya at large. Ona ni gathie na mbere na kumucokeria ngatho ni guthie na mbere na kunyitanira na ithwe tucamanie na next one.